Yaigwe, Nanyetumiete basi, lakini rende nekeene ere. Ere Maria- estori y'ekeene, Eh. toka- tokamenta amauga. Amauga eng'encho gete iga. Mbuya mono sana, mbuya mono sana Bundi Senior. Thank you. Eh, bono buna kwarakorire egasi eye, nkai gwakorete kabisa eshow kabisa ogoteba nonye inche eshow eria nakorete ero, ah nabo yarenge enene sana. Ase buna gwakire omosiki oyo mpaka ase gwekeire. Nimanyete chishow kwarake chinene Eh, lakini ne ero chinyinge. gwakire. Engaki Y'ekampeini buna eye bono toroche. Ekampeini buna eye torigeretie. Toroche ee, 2013 nonya 2017. Chirari chiria chinene chia presidential, nanyorete ribaga ria okogokia abanto, bamana gosaba chikura. Omanyete konyora ribaga oterere abanto baichire Gusii stadium abwo na abanto ang'e elifu arubaini. Bonsi ebwabusiri gochia moino. Bategererete naende bagateba ng'a chaka buya mbuya gwacha iga egosori teri abwo. Ee bono. Nonya nigo bado, emeyega nere yakabeire ya ekegusii chiculture events buna bono esagasaga night Esagasaga, yakabeire, eh. abanto mbagachirwe abange sana, na abwo nase tware kobugia omosiki abanto baigwe buya abange. Abanto baetantie elfu moja, abwo na abanto abange omanyete gochia igoro. So echi ne chievent ndoche nakorire, lakini echi nichire ne chinyinge. Ne chinyinge. Chinyinge sana. Igo bono ase omosiki oyo ogo, omosiki oyo nkoakana ore gose tori goakana? Omosiki, ogenderete gochenji. Ogenderete Buna gochenji. obogima bokona gochenji. Eh, Mpaka bono. omanyete omosiki noika gati ya corona egaeta gati togatantana. Togasirerani. Ndarora ebita ba- bagapaki obopaki. Eh, bono nki okobugia? Ekiagera, otebiri kwanza, obeke emask, igo abanto mbagokorora bamanye aye esabusia eye. Togotera kabisa na mask. Togotera na boremu. Egento kende totakeiri gotera ase abanto baichoreranete. Ai ai ai. Igo oigwete omosiki noro agwo? Omosiki ochakire koera. Onye naende mokoba abanto, motakeiri koba group ya abanto bandi eye engima kumi na mbili morabwate. Inwe abanyene. Inwe abanyene mobwenerete koba amo. Ee bono. So tokanyora hard time but rende Nyasaye nomuya, ebinto ebi ekero bigocha toroche ebuku rende agoteba ng'aki. Egento nkebe ekebe nkebe ekiya, tokona goakera Nyasaye ng'a mbuya mono. Ee bono. So, ekero chimatuko buna nagana kogenda, covid yachenchiri. Omosiki ngoakana ore from the previous time, inche naikerete chicompact chiria okobata iga. Chialbum chiaito chi ang'e isat inye, ntwaroseti mpaka chicompact. Ecompact eyemo yare kooniwa emia. Emia. Emia eyemo. Ee bono. Lakini abanto nkogora barenge. Ee. Abanto abagusii baminto Elfu moja, gose nonya na abagusia amo, mia tano, bakogoria chicompact emia emia echi na elfu hamsini. Ee bono. Gose bakoragoria elifu, abwo na abanto echi ne chielfu mia moja. Lakini bono, egachenji, egachenji bwango, togasoa chisidi. Chibisidi chiria ebisanturi. Ee bono. Chidvd machine chigacha aria ne chisidi togaansa koonia. Nachio chire rigori bado chikaba the same ne chicompact. Ee bono. Riria totaraonia mono, tota chisidi totarachinara moono, totarachinara moono, Tokaigwa ng'a egento nkero ememory yachire, okobeka esimi ime direct. Gwategerera omosiki ogotara para noro ememory egokora mpaka evideo. Notagora simu. Obegete igo kogwati. Ogotara na ebinto biago bionsi pi para iga. Ee bono. Ememory ega naende egatotantania. Wah! Ere tokoreta obotantani. Ee bono. Bono rende, tiga torike chimemory bono tobeke emesiki igo toonerie abanto. Toonerie abanto. Chiflash chigacha. Kai! Chiflash disk. Okobeta iga onye na egari yao ime kwana gotegerera nabo okona korora etibi iga abwo. Chidvd chigasiria network, chimemory chigasiria network, compact nchiri gasi. Ee bono. Totara mpaka to bono ababugi togaikera ng'a naende nabo okorosia eflash yao ebwate na naende ekero ere erepe ekarikwa gocha nse ang'a buna chisati esabusi chire emaa number one ekero gotera gete number two totaragenda amang'ana aywo agende are. YouTube eywo. YouTube egacha. Egacha etaeta. Ero ero mpaka bono iga. Ero bono mpaka bono iga. Ee bono. Ah, abagugi baito ba Gusii abange, mbare aba digital mono. Ekiagera nabange tore. Aba tore abe digital mono, oratonyore nonye social media mono, Mm, bono. ntokoba above 50% ya ya the whole abagusii twensi babugi. Ee bono. So so eh, YouTube, social media. Obwate esimi mulika mwizi lakini otakeire ogotera kwao kobe YouTube oshere abanto chilink Eh. bago subscribe babe abange naende bagwochi watch time chibe chinyinge onyore chibesa. Lakini esimi eyio tebwati. Simi eyio tebwati? Omanyete abwo nogotenena egesunte ime otabwati etochi. Bono egobidi omanyete otige goaka omosiki okwama Bono na omosiki ogotiga gose ng'aki ogokora. But YouTube pays naende goakana buya mono kobua nonya ne chi CD echio twarenge ne chikomba Mwankonya. chicompact ekiagera ase omonto otwarire subscribers abange YouTube naende abanto bagochia abange buna okobeka omosiki aria kera omotienyi abanto mbaro bakoria mpaka enusu emilion goetera omosiki Goetera goetera YouTube. Eh bono. Naende mbaro bataraigora nonya ne echannel bono iga ya YouTube. Lakini gaki So eh bono. Obotantanu mboro bwa kemosiki. At the same time, eh, omosiki ngoakana ore in sense that eh, Events. Chievents. Yes, kobwate eband yaye engiya, okobugia iga abanto batenga gose na ase ekegeni gose enyangi, Eh, bono. enyangi na nini na eband yao yamanyekanire ng'aki eh esabusia mbuya bakobugia mbuya bakobugia mbuya bakobugia. Nabo okonyara gogoakana omosara omuya, kulingana na okobugia okwo kwao okuya na okomanyekana. Kera ogotwara chinguru chia ogoteba ng'aki, besa ere nkomobwata abwo mana korengereria gose ngochande. Eh, lakini onye tore eband toramanyekana, Mbosa. bado nabo ere egasi enkong'u. Igo totebe omosiki ngoakana ore. Ki ngoakana ore? Social media yacha buna YouTube ngoakana ere, Eh, ngoakana ere. ne ebandi onye kwebegete buya, nabo okorangerigwa kabisa iga aria. Kabisa. YouTube yao naki ekorokwa aria abanto ba subscribe aria? YouTube ekorokwa erieta rire rahisi, Sabusia Extra Band. Nabo igo. Sabusia Extra Band. Eh. Omwancho ondigeti korwa aria, gaki buna tonye gokwana iga soa YouTube channel ya Sabusia Extra Band, o subscribe. My brother, nimanyete egasi Bago subscribe ngocha kobatera. Ogo subscribe. Esani ekogoru. Okobataga aria ekero bogokwamba support kwanyegorire. Eh, naende batengere egekaka. Naende otegerere iga Oraigu origererie ng'aki iga. ng'aki bono ba- ba- mbuya bagotera. Kabisa. Orategerera, eh. Orue comment Ekero korwa aria. Buna ogokonya omosanii o Gusii, yonsi. Bono buna kwarakire omosiki o miaka ang'e ten, kwanya gosupport gose kwang'usire monto onde bwensi buna ase ogosupport iga. Chibandi gose abanamuziki baria Abana muziki, bagochaka. naro ore maybe ogwageti, naro Eh. ogokora kende gionsi lakini ore ase ecategory eye yaito. Abange. Eh. Abange sana. Eh. Naende nsa gotema konyora mpaka abana abebire barabe abange mono. Lakini gotaenda are, Eh. chibandi nchiroo chinke chinke chiachagete nonye omosiki oko na goturubana rende ase eng'encho ya amang'ana buna na gochengi, narabwatire ng'aki omosiki okorikwa iga, omosiki ogokorwa iga, twakora together, omonto ochaka from zero, namotebi aye genderera. Eh. Mpaka rero, nonye today. Eh. Buna nkona gocha korwa etown gocha iga, nanyora omomura onde ogontebia ng'a ntagete gotera, manyekane buna Babu G, buna Miggy, buna babo Vicky Young, gose babo be Igo na omosiki ere agotera na oyo kisasa oyo. Oyo bagokora iga iga. Eh, eh, chimbebe Lakini chianyarire. lakini mbache bagacha buya omanyete siku hizi. Eh bono. Tenga riria kare totare koigwa, ng'a nki bagoteba heyo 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 heyo, nere bono nkoigwa ore ng'aki Echi ne abanto be chinkondi. chipigipigi, Eh. echi ne chinkondi, bono nkoigwa tore. Eh, So bono. namonyora namotebia ng'a nonya kinde iga nkominyoka ndisi TV. Eh bono. Anga nagoisaransa nkoerese ng'aki omosiki chaka korwa genda gochia onye kwararikire iga kwarachire gose ne estudio gwakora iga. Twara amotebia aye ekero kombwati gochia togokora korwa aria, moisaranse inse motebie eye roadmap ya omosiki ase egochia, tatantana. Igo okoumera estranger para, Eh. mwachane ere iga Eh, kabisa. abe enchera akarorekana nabo okora ng'a nabo arabe omosanii. Ekiagera akamura akaikare. Akamura nako akara. Akai. Naye otagete gotera tata. Achachete sana. Ne- ne- Naki okorokwa? Inche ase amarieta nigo nkorokwa Asita the Icon, Eh. nkaniga eriranda. Matera ki aye ogotera? Ngocha natera amatera aya secular, Eh. secular songs kama echiabo Pub G, Hapana. Vicky Young, Eh. eh, Kiss Hapana. Eh bono. Eh. Bono naende talent nere obwate gose nigo gwacha korigia esabusia eh, ase ogotera gwoka? Aya papa, nanche nimbwate talent ya okoact. Eh, nkorara ababwati narenge iga riria ndisi TV papa, Eh, nkababwata bwati iga. Eh bono. Inche bado nkoact inde naende ngotera ande. Eh bono. Iga na upcoming. Inche na upcoming, bono naumera omonkwana oyo, Eh. omonkwana oyo nkominyoka are gochia ndisi TV. Eh bono. Namotebi aye tata gaki ntokogenda iga rende, ang'orokererie enchera. Torochi buna egeita kia ndisi TV kere open naende abageni ki batarire iga, intwe twanye gokania bageni mbakora ki? Bono buna aye ore upcoming, nokwansa nobwate YouTube channel aye? YouTube channel yane nimbwate. Naki ekorokwa? Nigo ekorokwa Msanii Asita the Icon. Msanii Asita the Icon. The Icon, yeah. Aki abanto baminto ekero mwaumera upcoming buna aba iga, mwabaa enchera eyemo ya okobasupport ase ogosubscribe. Gwateba nkwagiti ore, nomanyete inche nkwagiti inde. Eh. Igo nabo tokwagiti insa? Papa nabo tokwagiti. Mbuya mono sana. Abanto mbarari bakorigetie nyuma otaragenda, totenge na bundi iga. Inki oratebia abasanii baria bande bare iga aria? Inche abasani baria upcoming nokobatebia tu ogoetoma na okweng'encho ogoetoma na okweng'encho Bono minto to- tobae ase iga ase toratorora kabisa ee bono. Inche na Ee bono. tegererete sana. Bono nkobatebia ogoetoma na okweng'encho ekiagera bono buna nara oyo ngocha are Eh. papa bono inche nimomanyete buna nkinete gocha gocha iga Eh bono. sabusia Eh. sabusia ni ninyemanyete buya kabisa Eh. bono araya tiga ng'etome to- togocha nere iga Eh bono. at least abanto baminto nabo bakora ki nabo bakomanya Bono ase amatera aria gwaterire, Ninkwanchire ase nini nonye program eye teri ya baichana lakini orakunie ake igo torarore abagusii barigetie korwa aroro naki omanyete nabo okonyora omonto ororire ogokigwa maybe agosupport gose agotebie achenche ebinto ebi iga. Nabo ngotera, Eh. ogotera nasogetie gete gokorokwa One nakwere chisekondi sarasini. Nigo. Eh. Okay gochaka. Kemunto Omwana omwororo, mosoku, gaki aye baba yane, nomorentere ebuku, Mosabe mpaka tomorrow Mama kouku pensi twariera bosongo. Wow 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 buya sana mbuya mono sana omwana ominto egento oragotebi genda nomoyo oyo obwate nyasae agosesenie tokwa omoyo bono good senior narorire gaki egasi oko egasi ogokora nengiya onye omonto onde omanyete agoteba onye tori gokora binto ebi genda gochia aria lakini narorire naende narorire mpaka oche omosupport sana omoe guidance naki ebinto bigokorwa. Nintete tobeke eng'ana yago ya omoiso Tomanye gosoa etengo, oiranerie abagusii baria bakorigetie korwa aria chifani chiao ne chifani chia Ndizi TV. Ritang'ani, Ndizi TV management na Ndizi TV family engima mbuya mono ase eng'encho mwatoire ribaga abanamuziki ba Gusii, abanto mbare batari komanya ng'ai bono Sabusi bachiete gochia, ase mwanamuziki gete kai achiete gochia lakini Ndizi TV yarure eplatform mo togocha iga abanto batorigereria ense engima bamanya ng'a noo tore nkona kogasa tore bamanya ng'ai tokorwa ng'ai togochia ng'ai twaikeire. Egento gia kabere ngoakera amashabiki mbuya mono sana. Amasabiki y'omosiki oito Sabusia baria kwanza ba subscribe YouTube. Eh bono. Aba amashabiki aria subscribe YouTube aria mbuya mono sana. Naende ekero okonyara sanga na abande na abande tuna komenta chinamba echi china gokina na abange tore na omosiki tokobugia na omuya. Eh bono. Egento kende papa kogona go support Sabusia ase keria okonyara go support omwana muziki abe oyo ogochaka abe oyo okinire obeire omwana muziki omanyekaine onye gokonyara komogorera egita kemokonye asuke igoro ake mokonye. Onye gokonyara komoira estudio arete ogotera konde, mokonye. Eh bono. Igo nari torakore ki? Torasuke motwe. Ase abanamuziki, tobwaterane. Tobwaterane. Eh. Igo nomorembe kabisa gwasabire. Tobwaterane, tobwaterane kabisa ng'aki, onye kobwate obomanyi egento nkere kere iga ogokora iga togende gochia motwe, twegimeria ekero ore omosanii. Na baria bagocha mokona gochaka, tari ng'a ekero chicomeback chiasirire mokonyara. YouTube nere ebwate chibesa chinyinge, igo gasa beka ebidii, menta espidi, Omosiki obwate ekwerende engere engare, test ya kera omonto nero oo. Mbuya mono mbuya mono sana. Narorire abanto mbaro barike chimessage abwo na Polycarp Mokaya Senior korwa Marani aria goteba bundi sabusia gochia bosio. Thank you. Naro ogoteba papa antivirus noyio oyio oyio ne esimba eh naende otebire nende eh nentereba are omonto omongwana sana gaki mong'ere amaiga. Please antivirus sabusia gaki mbekere sabusia roriondo please. Oyo nomotureti korwa Moitunya. Ndizi TV one omotureti ore Zakari nagosoma my brother Paulo Manwa korwa embassy mbekere ogotera kwa Sabusia mbuya mono sana abanto baminto baria barenge buna twachagete buna twachagete korwa saa kumi na moja mpaka ense eyemo bono torigereretie ntwarenge na omonyanyimbo igaa okorokwa Nehemia ototebirie amang'ana abere atato Twatwarire omogeni iga, egento ndabatebie, mosesenigwe sana, naende baria mokogenda ewikendi esabato, Nyasae abakonye. Buna nabaria babwate amabe, Nyasae nao are nainwe. Toche toumere rituko ria Jumatatu, saa kumi na moja, mpaka ensemo ya marogoba. Mbuya mono sana, oyo Papa, oyo Yeso. Ase ense eye tomenyete nigo ebwate abanto mbarimbari. Ase ense eye tomenyete nigo ebwate abanto mbarimbari. Nyasae agatotonga kera omonto abwate egasi yaye. Nyasae agatotonga kera omonto abwate egasi yaye. Na rero tobatere tobainyoire abasigari baito. Na rero tobatere tobainyoire abasigari baito. Amo nabana chesi aba barendete buya ense yaito. Amo nabana chesi aba barendete buya ense yaito. Bana chesi nabaya, gaki tiga twabasabera. Bana chesi nabaya, gaki tiga twabasabera. Ebatorendete motuko mobaso mbari korara. Ebatorendete botuko mobaso mbari korara. Botuko mbari korara. Noboria omobisa Julius Anunda, omongwana ekerage, abamotebirie egasi bagokora nenkong'u, naboigo Samweli ngare ondimu. Ee. Gekogera togotera tonyoire Justin Nyakundi. Gekogera togotera tonyoire Justin Nyakundi. Nere Willy Papa korwa omogonchoro obogetutu. Nere Willy Papa korwa omogonchoro obogetutu. Nomosani omuya bwachete chingero chia Sabusia. Nomosani omuya bwachete chingero chia Sabusia. Agateresa omogano bw'omwana omwabo Rochas eh. Agateresa omogano bw'omwana omwabo Rochas eh. Orenge omwana Jesi orasetwe risasi Samburu. Orenge omwana Jesi orasetwe risasi Samburu. Aitwa namachambasi akaraswa risasi agasira. Aitwa namachambasi akaraswa risasi agasira. Atiga omorugi oye. Benadini nomwana mose Batiga omorugi oye Benadini nomwana mose Ebakorera amayanda makweri aya gaki namabe Ebakorera amayanda makweri aya gaki namabe Mong'ina mama omwabo katari nibwari baba eh. Mong'ina mama omwabo katari nibwari baba eh. Buna yomoibori remere riamakweri nabare Buna yomoibori remere riamakweri nabare Nainwe abana bamwabo tina Justin na Innocent Nainwe abana bamwabo tina Justin na Innocent Ebakiremereria Nyasaye tatere nabakonye Ebakiremereria Nyasaye tatere nabakonye Nyasaye tatere nabakonye Buna bagosabusa extra polisinia bono rende gotama kweri abeire bobe bobe mono bobe buna bono togotera moigwete tokare koinyora abasigari baito rero ota abasigari nabae baminto nabo batorendire barendete ense yaito naye motuko koraire nyomba oraire buya ase eng'encho isiko security ere very right, very tight. Kwamana konyora ng'aki bono bono amachamba asiachire gose korwa moino achinge burende bono aboro baito batokungana yagenda motange ababegu mbatoita gwacha konyora abana bande baito bakirwa amasasi basirire twamana korora bobe bono gatoraire tukuboka mambi na magoroba bokoira baminto twarasaberania abasigari baito ng'aki nabo batorende tonya tari barobwo anga abange baito twaitire iro iro nabagosabusia bundi sine no toragitoni kabenga bono Lawrence Nyandega na Alex Makamakayagi no Alexander ngakina maito mokwa mabiro tumba torende bono gotwainyire omogano bw'omosani oito Justin Wili Papa mointo nyakundi korwanya omogonchoro bogetutu unare gototebi gaki amabera akonyora omwana omwabo Rogers Nyagucha yani abanto abange bamomanyete buna America abwo omogonchoro wake turisasi ari Samburu arenge omochiesu ase arenge egasi na amachamba ase agaitwa abanto abange bakweba bakareba egacha koretera rende bono amagomba abanto bagocha kwenyera omogaka tata omwabo Kristo bamonyancha nyakundi nere osirete ogotuga omong'ina Catherine bwari obarende tabwo abakinirie omwana oyo nere ogocha gosira oro rende nere ogosira ogotuga omosubati Bernardine Mogotu amo na omwana omoke gaki Bravini Mose oro rende tokona kobasabera abana bamwabo buna Dina bunareria amo na Justin Wili Papa na Innocent Yabuta nakona korera amakweri nabare rema naende moremererie omwana oyo orenge omuya naye nase asomete esukuru abana basomete naboro bwari etundu gusie primary amo na Nyachiji secondary nabo igo Nyanturego secondary naye bari barenge nere egari chiesuo training nabo bachete bakorera ng'a yaya oyo nomosani orenge omuya bono ekaba bahati mbaya agacha goitwa Nigweterende pole sana pole sana abana bamwabo abairi na abasani ase ogosiria omwana jeshi orenge omokong'u mokwana orenge Vincent amo na omong'ina basibika amaiga amange Caleb amo na Tyson baito banyaribo amaiga amange abo Dennis Obadia Ebwaro amo na Marita Dagira ase Ochuku na Geoffrey wabaire amaiga amange mokwana Dominic Machanda agakumia ekerage basikaine na Sainabu amaiga ase Roda bagakumia nabo igo Castro Mogeni nabo igo Divina na Lucy nabo igo Josephine Kevin orenge takweba nabo igo Ambrose Nyambe nabo igo Anna nabo igo Agata na Sylvester nere Konse bitamba kweba nabo igo Veronica na Isaya Tuko na Elvin Dolvin nabo igo Nyanchoka nabakorokwa omwena bonsi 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 aya kwanza bari abasigari baita bonsi ase bari basigari nabaya sabusia ono nyande nabwatire egite eki bono rende turarasabera abasigari baita abarendi baito arakwanire Julius Anunda nomosigari igo abo igo wisire egetanda abarendi baita abo na Dismas oranga omoito omora omwana omora nobori ondieki mang'ang'a abana ing'a mang'ana ya omorendi na amakong'u abao Benson gorenda koiro basani baita abayabwo mwarakwania omochibwa Samuel wisire Nyanchoga na Yusuf Ongere egetinginyo omwana omwabo oyo Thomas Ondieki nomo America korwa aria mosani ito nere ekerage torakwanire chasi bamoito bwanyimu abaibori bamasikani bire omong'ina Melanie Nyasani amo nomogaka George Mokwa bagakumia ekerago omwana banchete nomokoyoye Kristo bamokwanere Sabima yayo mosani ime nabo igo George Nyakundi bagakumia abange bamaete okorokwa ng'a Siabuda Francis Matara ongekanaria oyo omosani omonene osabusia wakwaneria omobisa Samuel ayuma Kisii prison chiare barendete ense yaito Robert Mosoti korumache ng'umbwaria mosani tosikaine Dagirasi omwega mwana ominto koru nyaikuraria nagotuma onkwaneria omong'ina getina nabo igo Lawrence Nyakundi amo nomosubati nana Ediva Vincent Mayoyo kiababa Gwakwanire omobisa Lameck Masongo Nairobi aria Karen James Manoti Nairobi mosani ekerage tokomorangeria ng'a Chemo barendete ense Gwakwanera omobisa Joseph Toki mosani ekerage na omosubati Linet Anari barendete ense yaito Fanis Masese nere Fanikari abwo nabobisa abankwana barendete ense Naboigo Peter Ogaro korwa Rindiwa na omosiesi Gicha-Banyaosi nere korwa Siaya. Jane Nyakeruma, OCPD Murang'aria, gwankwaneria omokomisona Willy Kista. Eeh. Asigari nabaya, botambe twabasabera. Asigari nabaya, botambe twabasabera. Abwo batorendete, amajambazi tatoita. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Nabwo barendete ense, banto baito titoitwa. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Nabwo bagerete, bamenyete nomorembe. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Nabwo batorendete, nibo yaito tesareka. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Abwo barendete abagambi, ense etebe buya. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Buna abana baminto, onde tabaira kiara. Abasigari nabaya, botambe twabasabera. Abuna bangwana, abwatete richiko. Abasigari nabaya, botambe twabasabera.